sur cette tombe, autel de la Nouvelle-France, poète, je me plais à voir en espérance déposer un berceau de tant d'éclats surpris. Le berceau de l'enfant qui n'est encore qu'un ange, sur le sein maternel jouant avec la frange de l'épée en or fin que lui donne à Paris. Au poète, au tribun, cette union doit plaire, du berceau dynastique au tombeau populaire, car le peuple à présent fait sacre les rois. La liberté, voilà leur plus sûre patronne, et la plus ferme base à mettre sous un trône, ce sont les corps tombés pour défendre les lois. De ce sang précieux, plus pur que le vieux Chrême, mélangez une goutte au flot saint du baptême, afin d'oindre à la fois le prince et le chrétien. Sous l'invocation des tombes triomphales, allez, au jour fixé, bénir les eaux lustrales, qui font un catholique et font un citoyen. Car l'on est plus sévère, en ce siècle où nous sommes, envers les pauvres rois qu'envers les autres hommes. On leur demande tout, on leur accorde peu, et pour qu'ils trouvent grâce au bout de leur journée, il leur faut recevoir, sur leur tête inclinée, le baptême du peuple avec celui de Dieu. Celui que l'on nomma depuis le Fils de l'homme, d'abord fut sacré du nom de roi de Rome, comme un jeune empereur, comme un fils de César. Ses langes étaient faits de pourpre impérial, l'aigle étendait sur lui son aile triomphale, des béliers aux pieds d'or le traînaient dans un char. Certes, s'il fut jamais existence inouïe, gloire à faire baisser la paupière éblouie, vertigineux éclat, ciel étoilé de feu, immense entassement, Babel invraisemblable, c'est ce règne éclipsé qui nous semble une fable et dont tous les acteurs sont déjà demi-dieux. Cet enfant, pour Hachet, eut la boule du monde, et le titan son père, en sa tête profonde, lui rêvait un empire, un règne surhumain. Hélas, tout a passé comme l'ombre d'un rêve, comme le flot taré qui déserte la grève, et ce jour radieux n'eut pas de lendemain. Un autre, pauvre enfant, sur la terre étrangère, privé des doux baisers de la France, sa mère, s'en va, puni d'erreur dont il est innocent. Sur la tige des lys, fleur nouvelle, âme blanche, il devait rajeunir et relever la branche, et tout semblait s'ouvrir à son destin naissant. Mais, négligence folle, aveuglement suprême, l'on avait oublié d'inviter au baptême une magicienne au merveilleux pouvoir, dont les plaintes en vain ne sont pas étouffées, et qui dote les rois de tous les dons des fées, la sage liberté, fille du saint devoir.